әншілеріне мұнды атмосферада бірінші тапқыр көресіз. Тотар шоу бизнесінің үшін езі. Эксклюзив кадрлар, бір кім үшітмеген еңалықлар, сәхне арты тұрмышы. Гримсіз артистлар бар дейк шоу бес тапшыруында. Тотар жүрі 2013 фестивальге таба бір адым. Әзірлік, еңалықлары башқа еллар біле шоғыштыру. Номинантлар есімлігі. Бұлардың барысы тұрында шоу бес тапшыруында сөйлешірбіз. Екшембе кешкі сағат 6 ТТВ каналындағы шоу бес тапшыруы.